Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Aujourd'hui la France a changé et le peuple entier s'est dressé par le sang de Jésus le Messie. Sa croix glorieuse nous appelle, il faut réveiller les nations. Montrons, montrons que le Seigneur nous revient pour mieux sauver le monde. Aux âmes, amis chrétiens, sauvons le monde entier. Marchons derrière le Sacré-Cœur, c'est lui notre Sauveur. J'ai mangé et j'ai bu, j'ai pleuré, j'ai souffert. J'ai dormi et marché sur des chemins de terre. Et certains disent encore que je ne suis pas un homme. Ils ont un peu raison, je suis aussi un Dieu. J'ai guéri, j'ai béni, pardonné des péchés. Par mon Père des cieux, j'étais bien envoyé. Mais certains disent encore que je n'étais pas un Dieu. Ils ont un peu raison, je suis aussi un homme. Mais certains disent encore que je n'ai pas existé. J'avais l'accueil facile et le sourire aussi gai. On me cherchait partout, souvent on me pressait. On m'invitait souvent et on me poursuivait jusqu'au centre des lacs pour m'écouter parler. Moi j'aimais tout le monde, les juifs et les romains, les enfants, les malades, les pécheurs publicains, les étrangers aussi, et les gens m'aimaient bien. Je les mettais à l'aise et ils se sentaient bien. Mais certains disent encore que je n'ai pas existé. Habile à consoler, je m'émouvais souvent, si prompt à compatir sur les larmes des enfants. Tous voulaient que je sois pour eux leur grand ami. Je prenais la défense des pauvres et des petits. J'avais toujours un mot pour tous ceux qui pleuraient, sans aucune vanité ni verbiage déplacé. J'étais un solitaire mais aussi un penseur, et je priais pour tous et mes frères et mes sœurs. Et certains disent encore que je n'ai pas existé. J'apportais une doctrine pour mieux sauver le monde. On devinait en moi une vie plus profonde. Tous mes mots étaient neufs car j'aimais l'aventure. J'avais le sens du mot, celui de la nature. Devant les lys des champs et les oiseaux du ciel, je remerciais toujours notre Père éternel. Pour voir les blés danser aux horizons lointains, au coucher du soleil, j'invitais tous les miens. Mais
existe encore, que je n'ai pas existé. J'avais le regard clair, la gravité du cœur, le sérieux des idées et la voix d'un conteur. Je connaissais le drame de votre humanité, la tristesse de mon père et sa paternité. Je n'étais pas susceptible et toujours optimiste. Je n'avais pas d'aigreur, je n'étais pas égoïste. Je prêchais, je formais, j'ai fait quelques miracles, et même contrarié des faux prêtres, les oracles. Mais certains disent encore que je n'existe pas. J'étais toujours à pied, je me suis fatigué à toujours voyager, à changer de contrée. Je commandais 12 hommes apôtres de Jésus, on me voyait en maître d'exigence absolue. Certains voulaient me suivre, ils quittaient tout pour moi, m'aimant par-dessus tout, ils emportaient leur croix. Ils étaient enthousiastes et sans hésitation, ils avaient l'assurance d'être dans leur mission. Mais certains disent encore que je n'existe pas. Dans mes discours tranquilles ou mes exhortations, je souriais à tous, répondant aux questions. J'enseignais la prière, la prudence et la foi, inondant de courage ceux qui croyaient en moi. Je n'étais pas violent, mais doux comme un agneau. J'aimais ce qui est bon, ce qui est bien et beau. Je suis la seule voix, il n'y en a pas d'autre. J'avais comme objectif de former mes apôtres. Mais certains disent encore que je n'existe pas. Je suis vainqueur du monde, j'ai fondé mon royaume, car je suis le Messie qui sauve tous les hommes. Je suis chef pour servir, je suis le Fils de Dieu. Je n'ai pas l'air hautain, ni même l'œil ombrageux. Je n'avais qu'une mission, la juste rédemption de ce monde perdu pour être maître des nations. Je voulais que l'on m'aime, qu'on m'aime par-dessus tout, par-delà les problèmes quand vous prenez des coups. Mais certains disent encore que je n'existe pas. Et maman me suivait courageuse et sereine dans mes expéditions en traversant les plaines. Elle était tout pour moi et elle est tout pour vous. On vous attend au ciel si vous croyez en nous. Et vous ne direz plus que je n'existe pas. Voici que tous nos gouvernants, en cette période de crise, se présentent pour nous diriger
refusant notre Église. Ils ont pour nous tenir en main la puce électronique. Il n'y a qu'un seul oui à dire, leurs clones seront uniques. Jusqu'à quand enfonceront-ils la couronne d'épines sur le front de Jésus qui saigne, sur ce grand chef sacré? Et quand donc arrêteront-ils de pratiquer leurs crimes au nom d'une fausse liberté toute désacralisée? Ils ont éliminé la grâce au nom de la raison. Ils ont chassé la providence de toutes nos maisons, pris le péché originel un peu comme une fable et invité les philosophes à parler à nos tables. Je vois Jésus qui pleure, je vois Gethsémani, les larmes sur sa face et plus un seul ami. Où sont donc les amis qui devaient le défendre? Je vois nos ennemis qui viennent pour nous prendre. Et tous ces intellectuels se croient théologiens, et ils discutent à tout va sur les livres des saints. En voyant leur dernière synthèse, on peut bien remarquer qu'ils biffent tout ce que la raison ne peut pas démontrer. Car l'Apocalypse est pour eux un conte de Noël. Ils pleurent et ne croient même plus au vrai Père éternel. Ils veulent saper l'autorité du tout premier vicaire, salir les rites catholiques, les rayons de la terre. Refusant tous les sentiments sans imagination, ils ont refoulé les croyances comme les superstitions. Pour leur dernière révélation sur la fuite de Satan, les apôtres des derniers temps sont pris pour charlatans. Je vois Jésus qui pleure, je vois Gethsémani, les larmes sur sa face et plus un seul ami. Où sont donc nos amis qui devaient nous défendre? Je vois nos ennemis qui viennent pour tout nous prendre. Et sous la fausse humilité d'une tolérance feinte, l'intolérable est toléré par des lois qu'ils croient saintes. Ils jettent même le plus grand doute sur ce qu'on ne comprend pas. Ils cassent la ferveur de la foi et ralentissent nos pas. Ce qu'ils ne voient pas de leurs yeux, ils s'en moquent vertement. S'ils n'entendent pas de leurs oreilles, ils disent que Jésus ment. Sous le masque de leur athéisme, ils cachent l'hypocrisie. Ils sont comme des aveugles nés et répandent l'hérésie. Mais tous ces philosophes en herbe n'ont aucune pratique. Ils sont un peu comme Voltaire, bavards et illogiques. Ils n'avaient pas les idées claires, tournant à tous les vents, sa veste de bourgeois d'apparat pour se moquer des gens. En cherchant à la cour d'Autriche le prince maçonnique,
qui exciterait son ironie et couvrirait ses piques. Il ne leur reste rien de Dieu qu'un vague et faux portrait, comme un tableau très anodin qui reste toujours abstrait. Je vois Jésus qui pleure, je vois Gethsémani, les larmes sur sa face et plus un seul ami. Où sont donc ses amis qui devaient le défendre? Je vois ses ennemis qui viennent pour nous prendre. Ils diront que la religion n'est que l'opium du peuple et que l'État qu'on dit laïque protégera nos meubles. Mais tout n'est toujours que mensonge et leurs promesses s'effacent. Ils détournent tous les miracles et blessent la sainte face. Ils s'en servent comme ingérence, infiltrant notre Église jusqu'aux chambres du Vatican. Elle n'en est pas remise. En s'accommodant du mensonge, ils infiltrent nos murs, en nous imposant sans vergogne la plus grave imposture. Ils ridiculisent la foi, cherchant à la détruire, et ils effraient tous les chrétiens, cherchant à les faire fuir. Mais ils laissent les cœurs vides et les âmes desséchées, et leurs semblants de vérité restent toujours cachés. Leur maison reste noire et froide, leur morale est sans fruit, car ils ne peuvent pas remplacer tout ce qu'ils ont détruit. Ils ont vidé nos tabernacles de la substance divine, et devant leurs nouveaux prophètes demanderont qu'on s'incline. Je vois Jésus qui pleure, je vois Gethsémani, les larmes sur sa face et plus un seul ami. Où sont donc ses amis qui devaient le défendre? Je vois nos ennemis qui viennent pour tout nous prendre. Je vois Jésus qui pleure, je vois Gethsémani, les larmes sur sa face et plus un seul ami. Où sont donc ses amis qui devaient le défendre? Je vois le Sacré-Cœur. Que fait-on à attendre? Il est plus qu'un ami, il est bien plus qu'un maître. Il est mon seul secours et mon dernier recours. Il est maître du temps, c'est lui qui m'a vu naître. Il est ma référence, mon véritable amour. Sa plus grande tristesse est de ne pas être aimé par tous ces gens qu'il voit comme il aurait dû l'être. Et je suis convaincu qu'il veut être adoré, lui qui change nos vies pour mieux nous faire renaître. Il est le Fils de l'homme, il est le Fils de Dieu, c'est lui qui nous pardonne. Il
il est celui qui est. J'ai pour son père encore l'amour démesuré qu'un homme peut avoir pour ce père de bonté, qui m'enseigne pour ses fils que l'amour charité, et qui ne veut pour eux que la félicité. Tout auprès des enfants, il est le bien-aimé, celui qui les défend, celui qui les attire, et ils le considèrent comme leur grand frère aîné, celui qu'ils veulent avoir pour pouvoir tout lui dire. Il est le Fils de l'homme, il est le Fils de Dieu, c'est lui qui nous pardonne, il est celui qui est. Il est ressuscité le troisième jour de gloire, il est notre berger, le seul que l'on peut croire, le maître des nations, le prince de la paix, le seul vrai roi des rois qui répare nos mémoires. Un pêcheur de pêcheurs, sans ligne et sans filet, l'ami des indigents, de tous les pauvres gens, qui jamais ne trahit ni ne laisse tomber, celui qui vous devine, celui qui vous attend. Il est le Fils de l'homme, il est le Fils de Dieu, c'est lui qui nous pardonne, il est celui qui est. Il est le Fils de l'homme, il est le Fils de Dieu, c'est lui qui nous pardonne, il est celui qui est. Celui qui pleure pour vous et celui qui pardonne, qui vous écoute toujours avant de vous parler, qui trouve les solutions et jamais n'abandonne ceux qu'il prend pour amis quand il vient les chercher. Le maître de justice, le confident aimé, l'ami au regard droit, ce qui ne vous déçoit pas, et n'attend qu'une seule chose dans son grand paradis, vous accueillir enfin et vous ouvrir ses bras. Il est le Fils de l'homme, il est le Fils de Dieu, celui qui vous pardonne, il est celui qui est. Il faudra bien un jour que vous nous reveniez dans cette gloire solennelle que l'on vous a donnée. Moi qui vous vois partout, occupé à pleurer, dans ce monde perdu, dans ce monde déchiré, ce monde qui vous attend, ce monde de roitelets qui veulent tout gouverner et vont vers leur naufrage. J'implore notre Dieu
avec mon chapelet, qu'il envoie vite son fils pour venir nous sauver, car c'est le Fils de l'homme, car c'est le Fils de Dieu, c'est lui qui nous pardonne, il est celui qui est. Tout au centre du monde, il existe un endroit où j'ai caché un jour, au milieu de la France, un trésor merveilleux que convoitent les rois, capable d'éponger vos plus grandes souffrances. Je l'ai caché aux yeux de la plupart des hommes, mais à toi, Marguerite, je ne fais pas de mystère. Il est objet de culte là-haut dans mon royaume, et c'est toi, mon épouse, qui l'aura découvert. Et aux yeux de ce monde qui ne m'écoute pas, aux nations enlisées, aux patries déchirées, oui, aux yeux de tous ceux qui me blessent et m'ignorent, je montrerai mon cœur à pareil le monial. Et dans mon cœur sacré j'ai mis pour mes amis ce secret bien gardé pour consoler leur vie. Ils viendront de partout pour comprendre le mystère d'un cœur sur une croix transpercé par le fer. Ceux qui ont des oreilles et ne m'entendent pas, ceux qui ouvrent leurs yeux mais qui ne me voient pas, tous ceux qui font le mal et détruisent la vie, verront mon cœur sacré brûler toute une vie. Et aux yeux de ce monde qui ne m'écoute pas, aux nations enlisées, aux patries déchirées, à tous les orgueilleux, à tous les dépravés, je montrerai mon cœur à pareil le monial. Et ils pourront aller de la terre jusqu'aux cieux, ils ne verront jamais de joyaux plus précieux que ce cœur plein d'amour qu'ils avaient crucifié, ce cœur bouillant d'amour offert pour les sauver. Mon sang y a coulé pour soulager les hommes, j'y ai mis l'énergie de ma miséricorde, et c'est bien dans ce cœur où votre amour féconde que viennent se brûler les souffrances du monde. Et aux yeux de ce monde qui ne m'écoute pas, aux nations enlisées, aux patries déchirées, à tous les orgueilleux, à tous les dépravés, je montrerai mon cœur à pareil le monial. Il faut avoir versé des larmes pour pouvoir consoler.
il faut avoir été haï pour mieux tous vous aimer. Il faut avoir été battu pour dire la vérité. Il faut avoir été jeté, oh oui, pour ne pas repousser. Et pouvoir se prétendre la porte de ce monde, celui qui n'est pas avec moi est contre moi. Il faut avoir connu la mort pour mieux donner la vie. Il faut avoir été blessé pour donner le pardon. Il faut avoir été patient pour écouter l'enfant. Il faut avoir su obéir, oh oui, pour suivre sa parole. Et pouvoir se prétendre la force de ce monde, celui qui n'est pas avec moi, oh, est contre moi. Il faut avoir versé des larmes, il faut avoir été haï, il faut avoir été battu, il faut avoir été jeté, il faut avoir connu la mort, il faut avoir été blessé, il faut avoir été patient, il faut avoir su obéir. J'ai pleuré, j'ai langui, j'ai eu soif, j'ai eu faim, j'ai erré sur vos routes, parcouru vos chemins. J'ai subi le travail, la fatigue et la honte, j'ai connu les échecs et plus qu'on en raconte. J'ai connu les chagrins, les dégoûts et l'horreur, toutes les lassitudes, l'épouvante, les rancœurs. J'ai guéri des malades, soulagé des parents, consolé des mendiants, enseigné des enfants. J'ai eu le corps brisé et l'âme délaissée. J'ai connu le martyre et l'envol des pensées. Pour que vous acceptiez en toute indépendance, vous aussi de donner l'amour par la souffrance. Et pour vous faire sentir le prix de cette souffrance, comme preuve et moyen de gagner ma confiance, je suis allé au bout de toutes les douleurs pour vous faire revenir jusqu'à mon sacré cœur. Vous qui offrez l'hostie au Dieu de tous les pères, avec vos sacrifices, redites-lui mon Père, votre fils n'est pas mort, il n'est pas mort pour rien, car voici qu'il revient en son ordre divin. La langue qui vous brûle, le pressoir qui vous presse, le marteau et les clous, la croix qui se redresse, le poids du fruit humain,
la soif au goût de fiel, son refuge de l'hostie qui veut monter au ciel. C'est bien moi qui expire le souffle de l'esprit devant Marie qui pleure et mon dernier ami. Car rien ne vient à bout de la haine de ces prêtres devant la plaie vivante, ils hochent encore la tête. J'offre une vie surhumaine creusée par la douleur, qui meurt sous la torture et dans le déshonneur. Je suis un Dieu qui s'offre suspendu à ses clous, objet de dérision, de rebut, de dégoût. L'inévitable fleur comme dernière relique qui reste du calvaire et qui doucement s'applique comme point de fusion entre le cœur de Dieu et puis le cœur de l'homme qui ouvre enfin ses yeux. Vous qui offrez l'hostie, ô Dieu de tous les pères, avec vos sacrifices, redites bien mon Père, votre fils n'est pas mort, il n'est pas mort pour rien, car voici qu'il revient en son ordre divin. J'avais même osé croire qu'un désir de souffrir aurait pu effleurer votre façon d'agir, pour me prouver un jour que vous pourriez m'aimer et offrir à mon Père son plus divin secret. C'est le même mystère qui fait de Dieu un homme, l'abaissant aux misères du plus pauvre des hommes. C'est le même mystère d'un amour qui se donne, lui qui n'est pas aimé, mais qui pourtant pardonne. Je saisis avec joie toute occasion sincère de me donner encore, de me donner en frère. Je rappelle les miens à revenir à moi, tous ceux qui m'ont trahi et qui n'ont plus la foi. Aujourd'hui en vainqueur, par chez vous je reviens, pour venir vous sauver en vous donnant la main. Vous mes prêtres choisis, ne vous enfuyez pas, c'est bien moi qui vous parle, le glorieux roi des rois. Vous qui offrez l'hostie, ô Dieu de tous les pères, avec vos sacrifices, redites-lui mon Père, votre fils n'est pas mort, il n'est pas mort pour rien, envoyez votre fils en son ordre divin. Qu'est-ce qui s'est passé? Qu'est-ce qui s'est cassé? Ils sont là à pleurer sous la vieille croix brisée. On dirait que l'amour va quitter nos vallées, on dirait que l'amour n'est plus assez aimé. On confie nos têtes blondes au délire des ondes, on veut des professeurs comme nos éducateurs. Et même dans nos écoles, les crucifix s'envolent. De quelle fraternité la France s'est emparée?
Famille d'Ave Maria, chante tes 5 valeurs, d'un retour aux blancheurs de notre Sacré-Cœur. Famille d'Ave Maria, chante tes 5 blancheurs, d'un retour aux valeurs de notre Sacré-Cœur. Au nom de l'égalité et d'une fausse liberté, pas une tête ne dépasse sur les bancs de la classe. L'amour n'est plus aimé, même plus enseigné, et plus rien n'apparaît aussi clair qu'apparaît. Le Sacré-Cœur y pleure toutes les larmes du cœur, les armes l'ont délaissé pour aller s'enlacer dans les bras de la pieuvre où Satan fait son œuvre. On cherche des résistants en cette fin des temps. Famille d'Ave Maria, chante tes 5 blancheurs, d'un retour aux valeurs de notre Sacré-Cœur. L'éducation civile prépare son exil, on parle même d'une île qui redevient tranquille. Dans le sud de la France y renaît l'espérance, Jeanne et Thérèse de France ont scellé une alliance avec la reine de France qui offre son alliance à ceux qui font confiance en son amour immense. Rappelant le passé, l'amour qui s'est donné ne l'a pas fait pour rien le soir du jeudi saint. Famille d'Ave Maria, chante tes 5 blancheurs, d'un retour aux valeurs de notre Sacré-Cœur. Soudain l'esprit se lève, il rappelle ses élèves, voici la nouvelle France dans toute son élégance. Dans les écoles laïques de notre République, qui leur rendra l'amour qu'ils sont venus chercher. Il n'y a qu'un amour qui subsiste à ce jour, c'est d'aimer sans compter comme Jésus l'a fait. Une lame de fond se lève, elle emporte et soulève les cœurs en une seconde de la France profonde. Famille d'Ave Maria, chante tes 5 blancheurs, d'un retour aux valeurs de notre Sacré-Cœur. La France du silence, la France qui repense, la France des monastères, la France des prières. La France catholique rejette ses républiques, elle s'enflamme pour un roi qui est le roi des rois. Famille d'Ave Maria, chante tes 5 blancheurs, d'un retour aux valeurs de notre Sacré-Cœur. Famille d'Ave Maria, chante les 5 blancheurs, d'un retour aux valeurs de notre Sacré-Cœur. Je réveillerai la France et vais lui redonner toute son espérance. Je lui rapporte un roi qui a la foi et avec lui la joie. Je réveillerai Paris par ma mère Marie. Je réveillerai Marseille, la ville au soleil. Je réveillerai Lyon, la ville du franc-maçon. Je réveillerai Toulouse, la sortant de son blues. Et je réveillerai Nice,
Nice, la ville des délices. Je réveillerai Nantes, la porte de Bretagne. Je réveillerai Strasbourg, la porte de l'Europe. Je réveillerai Bordeaux, la grande ville du vin. Je réveillerai la France et vais lui redonner toute son espérance. Je lui rapporte un roi qui a la foi et avec lui la joie. Je réveillerai Lille, la grande ville du Nord. Je réveillerai Reims, la grande ville des rois. Je réveillerai Grenoble, je réveillerai Toulon. Je réveillerai Nîmes, je réveillerai Dijon. Je réveillerai Le Mans et la ville d'Orléans. Je réveillerai Lourdes, la ville de ma mère. Je réveillerai Lisieux, la ville de Thérèse. Je réveillerai Paris, la ville de mon cœur. Je réveillerai la France, je vais lui redonner toute son espérance. Je lui rapporte un roi qui a la foi et avec lui la joie. Je réveillerai la France et vais lui redonner toute son espérance. Je lui rapporte un roi qui a la foi et avec lui la joie. Au carrefour de la gloire de cette fin des temps, se lève enfin le voile en ces tout nouveaux temps. Plus forte qu'un tsunami, l'onde de choc s'avance, soulevant au passage les pays dont la France, soulevant au passage les pays dont la France. Patrie choisie depuis pour être phare des lumières de toute l'humanité enténébrée dans sa misère. La lame de fond emporte tout sur son passage. Les temps s'inversent et ouvrent un nouvel âge. Les temps s'inversent et ouvrent un nouvel âge. Les âmes se soulèvent et partent pour s'envoler, comme ces goélands qui planent sur les filets. La pêche miraculeuse de mon ami Saint-Pierre s'engouffre dans les cales du navire des prières, s'engouffre dans les cales du navire des prières. Les voiles sont gonflées, tendues sur les trois mâts du bateau protégé qu'on nomme l'Ave Maria.
tel un croiseur des mers qu'on ne peut arrêter. Il fonce et fend les flots jusqu'en éternité. Il fonce et fend les flots jusqu'en éternité. Car la Vierge Marie nous l'avait annoncé il y a maintenant plus d'une dizaine d'années. Prophétie accomplie dans le silence des jours, en venant réveiller tout le monde à l'amour, en venant réveiller tout le monde à l'amour. Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Aujourd'hui la France a changé et le peuple entier s'est dressé. Par le sang de Jésus le Messie, sa croix glorieuse nous appelle. Il faut réveiller les nations. Montrons que le Seigneur nous revient pour mieux sauver le monde. Aux âmes, amis chrétiens, sauvons le monde entier. Marchons derrière le Sacré-Cœur, c'est lui notre sauveur. Allons enfants de la patrie, du Sacré-Cœur et de Marie, poursuivons notre dynastie. Le drapeau français s'est levé par les larmes versées de Marie. Entendez-vous dans nos campagnes gronder la révolte des cœurs? Ils veulent un vrai roi des nations, confirmé par le Père éternel. Debout, amis français, formez vos bataillons, marchons derrière le Sacré-Cœur, c'est lui notre sauveur. Allons enfants de la patrie, le jour de gloire est arrivé. Dans le bleu couleur de Marie, le lys blanc a bien refleuri. Une goutte de sang a suffi. Entendez-vous dans nos villages monter la révolte des sages? Ils viennent de l'île de Beauté pour changer le visage de la France. Aux âmes, amis chrétiens, voici le Rédempteur. Marchons derrière le Sacré-Cœur, le Maître des nations. Elle qui n'engendre que par Marie,
tous ces enfants qu'elle protège, pour n'en faire que des bons amis, aussi vrai que Blanche et la neige. Oh, à tous ceux qui la divisent, à tous ceux qui la calomnient, j'opposerai ma vieille église pour terrasser mes ennemis. Elle est la seule vérité, et vous voulez tous la quitter. Elle est la seule liberté, vous qui voulez la supprimer. Elle sera l'ultime refuge des dernières bonnes consciences. Elle sera le dernier bastion de ceux qui garderont raison. C'est elle qui défendra l'homme contre la rage des hommes loups, puisque Jésus n'était qu'un homme, mais un Dieu crucifié pour nous. Elle est la seule vérité, et vous voulez tous la quitter. Elle est la seule liberté, vous qui voulez la supprimer. Oui, nous serons de sa famille, puisque nous n'avons qu'un seul Père. Oui, nous vivrons dans sa famille, puisque nous sommes tous des frères. Allez ouvrir ma vieille église, rallumez tous les chandeliers. Je ne connais pas d'autre église comme chemin de vérité. Elle est la seule vérité, et vous voulez tous la quitter. Elle est la seule liberté, le seul chemin de vérité. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis, Gloria, Gloria, Gloria in excelsis, Gloria, Gloria, Gloria in excelsis, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis, Gloria, Gloria in excelsis, Gloria, Gloria in excelsis, Gloria in excelsis.